Ja tervetuloa takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Avaneb, joulukalenteri, 8. luuk. Niin, kohe, kui me sellest majast välja pääseme. Igas osas ootab meid üks ülesanne või üks tegevus, mis on tänase ülesande või tegevuse kohta teada. Teada on see, et vallutada tuleb üks külma planeedi jääteravikest. Jääteravikud on siin sellel planeedil väga kõrged, palju kõrgemad kui maal. Otsime jääteraviku üles, suund on teada. Selleks tuleb siit mõnede jäämägede vahelt läbi minna. Orienteerume. Ja seal see on. Teeme kindlaks, mis on sildil kirjas. Sildil on kirjas number 8. Sobib. Ja see on nüüd jälle üks sellistest ülesannetest, mis mulle isiklikult väga meeldib, kui te mõistate, mida ma sellega öelda tahan. Aga vaatame, kuidas läheb. Globaalne jääteraviku otsa ronimise õppus alaku. Oleme maapinnast nii kõrgel, et
ole me sattunud mingite kohalike vareste lennupiirkonda. Kuid tornitipp paistab ja tornitipus on aardekirst. Kosmosussikesed on meille siia valmis pannud soomusrüüosa, mis on lumehelbe püksid. Ja lumehelbe soomusrüü on siin sellel lumisel planeetil kõige vägevam soomusrüü, mille tugevuse ületab ainult selle salapära. Nimelt keegi ei tea, kes lumehelbe soomusrüü loonud on. Legendi järgi olid need olendid, kes tulid ühest kaugest maailmast, galaktika teisest otsast. Kuid millisest otsast täpselt ei ole teada. See oli tänane joulukalendri osa. Asetame muinasvaasi maha. Kvantkurk läks vaasi. Lõpetame ülekande lumiselt planeedilt. Homme on eetris uus osa. Aitäh vaatamast ja nägemiseni!